Ekitabo ky'Abaleevi eshuura ya kabiri. Empongano y'esaano. Omuntu weena ku arihongyera Mukama empongano y'esaano, ahongye esaano y'obunono, agishukyeho amajuta g'emizeituuni, agimemeerereho obubaane oburikwetwa lebona, agireetere batabani ba Arooni abanyamurwa, agiiheho oruhi rw'esaano y'obunono n'amajuta hamwe n'obubaani bwayo bwona, omunyamurwa abyokyeze aha itambiro kuba ekiijutsyo, empongano eyokiibwe omu muriro y'ekisooroora kirungi ahari Mukama. Ekiritsigara ahari egyo mpongano y'esaano kibe ekya Arooni n'abatabani. Egyo n'empongano erikwera munonga omu mpongano ezihongyeirwe Mukama ezookiibwe omu muriro. Ku orihonga empongano y'esaano eteekire omu iteekyero ry'emigaati, ebe etwakeekye otutatumbisiibwe otw'esaano y'obunono otujwangizemu amajuta, nari chapati ezitatumbisiibwe ezisiigirweho amajuta. Kandi ku orihonga empongano y'esaano ekarangire, ebe esaano y'obunono etatumbisiibwe ejwangizemu amajuta. Okicwemu ebicweka, obishukyeho amajuta, egyo n'empongano y'esaano. Empongano yaawe ku eriba eri ey'esaano ekarangisiibwe amajuta aha kyoma, ebe ey'esaano y'obunono ejwangizemu amajuta. Empongano y'esaano ekozirwe omu miringo egyo oryagireetera Mukama. Ku erireetwa aha munyamurwa, agitware aha itambiro, aihe ahari egyo mpongano ekiijutsyo kyayo, akyokyeze aha itambiro kuba empongano eyokiibwe omu muriro y'ekisooroora kirungi ahari Mukama. Ekiritsigara ahari egyo mpongano y'esaano kibe ekya Arooni n'abatabani. Egyo n'empongano erikwera munonga omu mpongano ezihongyeirwe Mukama ezookiibwe omu muriro. Hatarigira empongano y'esaano ei mwahongyera Mukama ekozirwe n'ekitumbisa, ahabw'okuba timushemereire kwotsya kitumbisa nari obwoki bwona kuba empongano eyokiibwe omu muriro ehongyeirwe Mukama. Empongano z'esaano ezirimu ekitumbisa n'obwoki muryazihongyera Mukama nk'omuganuro, kwonka zitarihongyerwa aha itambiro kuba empongano y'ekisooroora kirungi. Empongano y'esaano yoona oryaguma ogitemu omwonyo, kandi otariikiriza empongano zaawe ez'esaano kuburamu omwonyo gw'endagaano ya Ruhanga waawe. Empongano zaawe zoona oryaguma ozihongye n'omwonyo. Kandi ku orihongyera Mukama empongano y'esaano ey'omuganuro, oryareeta obushiisha bw'engano obutarikire aha muriro, ebihere by'engano mbisi, kuba empongano y'esaano ey'omuganuro gwawe. Ogishukyeho amajuta, kandi ogimemeerereho obubaane bwa lebona, egyo n'empongano y'esaano. Omunyamurwa ayotsye akacweka k'ebihere by'engano n'amajuta hamwe n'obwo bubaane bwona kuba ekiijutsyo kyayo. Egyo n'empongano ehongyeirwe Mukama eyokiibwe omu muriro.